tella tezweǧ à l'âge de 12 ans, 12 n ssna. Atan lmital amezwaru. Ḥafṣa bint Ɛumar ben Lxeṭṭab tezweǧ à l'âge de 12 ans. 12 n ssna, تزوجت برجل ثم مات. Zid, tella yiwet tmeṭṭut kadalika, yuɣ-itt Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, وهي من اليهود. Bac ad twalam ula d iwdayen, lyahudiya, tezwaǧent zik tilawin. Idan mačči xaṣṣa, yeɛni kada. Akka i yella yakk lmujtamaɛ. Ṣafiya bint Ḥuyay bnu Axṭab. Ad nwali kadalika yezweǧ akked Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Tameṭṭut-agi tezweǧ kadalik uqbel Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, uqbel ad yemmet argaz-is di ɣezwat Leḥzab, tezweǧ à l'âge de 10 ans, 10 سنوات, di lweqt-nni. Ad twalim amek mačči xaṣ bi Ɛica. D awal, yeɛni, llan ddalil, llan amtila belli ttezwaǧen zik. Tameṭṭut-agi tezweǧ à l'âge de 10 ans. 10 neɣ 9, ur nettwali ara lferq meqqer mliḥ gar Ɛica neɣ Ḥafṣa neɣ Ṣafiya-agi. Ad twalim irkelli qerben, 9, 10, 11, 12 i ttezwaǧent tilawin di lweqt-nni. Tis tlata, yebɣa ad yehder tura, ad nuɣal ar lmujtamaɛat nniḍen. Nekkini akkagi di ddurus, mi nxeddem akka ddurus, ma d-iniɣ lmes'ala-agi, aṭas akini yettxulaɛ akka. Amek tezweǧ, la, akini 9 سنوات tezweǧ. Mbeɛd ad sen-iniɣ ar ɣur-wen akkagi, dagi di Leqbayel, ar ɣur-wen di les villages-nwen. Yella win i izewǧen, yeɛni yemma-s neɣ jida-s uqbel 10 snin, dɣa kina ccix, wellah nekki jida tezweǧ 10 snin. Ad d-ikker wayeḍ akini nekki jida tezweǧ a ccix 11 n sna. Ad d-ikker yiwen nniḍen akini nekkini a ccix 10 snin, 10, 9, 11, yeɛni amzun ula ar ɣur-neɣ yella annect-a. Yezmer yiwen ad yeskiddeb annect-a? Wagi d lmujtamaɛ, s ddalil lqaṭiɛ, mawǧud. Ad sen-nini belli zewǧen ur iǧuz ara, yezmer ad d-ikker yiwen akka tura, seg wigad-agi, ama ikerhen ddin, ama ur ikerhen ara kada, ad d-yas ad k-yini, ula ḥedd annect-agi, neɣ d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم kan i t-ijjinan. Idan di lmujtamaɛ lqabayli yella. Yeɛni wagi ur d-neqqar ara le hasard, ad d-nini d lmektub. Mi lliɣ ad ttpripariɣ akkagi, yeɛni ad ttkemmileɣ dders-agi iḍelli, armi walaɣ akkagi, yeɛni di qanat akkagi s teqbaylit, akkagi ad d-heddren, ad d-thedder yiwet tmeṭṭut, amek tenna nekkini zewǧeɣ à l'âge de 10 ans. Asqa, subḥanak, ad ttpripariɣ, sliɣ, uzzleɣ-d, walaɣ ufiɣ yiwet d taɣennayt, telha ad tt-id-iniɣ, xaṭer d Leqbayel, d taqbaylit, qqaren-as Ǧamila, wellah ma ssneɣ-tt nettat. Qqaren-as Ǧamila, mi sliɣ, ruḥen, tenna-s 10 ans i zewǧeɣ nekkini, tesɛa axxam, tesɛa dderya, tesɛa kan. Mazal tettɛici ar tura. Idan, sin zzwaǧ-agi mačči ad d-yas yiwen ad k-yini ayɣer. Atan newwi-d ladilla min ḥayt lwaqeɛ, min ḥayt cibh lǧazira lɛarabiya. Ad nernu anda nniḍen, di Asya, anda la Thaïlande, ila ɣayr dalik. Ar tura mazal ttezwaǧent tilawin 10, 11, 12. Ar tura akkagi. Ar tura akkagi. Di l'Asie, en général, di l'Asie. Tezweǧ tameṭṭut ar tura akkagi, 10, 11, 12 sna di leɛmer-ines. Idan, lmas'ala, mas'alat lɛurf. Les traditions, d lwaqeɛ, d lmujtamaɛ. Tura, yezmer yiwen yastaɣrib, ad yexleɛ akka, walakin lmujtamaɛ n zik akken i la ileḥḥu, ur yeǧuz, ulac ay muckil deg wannect-agi. Madam nekkni nesɛa lǧeddat-nneɣ yakk zewǧent kada, ulac ay ickal. Tura ma yella ibeddel i lweqt-agi akin yiwen amek, ṣaḥiḥ, ad s-nini tameṭṭut, nɛam, ad tissin argaz kada, lislam yenna-k ttaɛaruf, lxiṭba, tella, yeɛni d wagi d abrid ay yetbeɛ yiwen akka. Walakin, il ne remet pas en cause, am yeqqaren, زواج الرسول صلى الله عليه وسلم من عائشة à l'âge de 9 ans. Il ne remet pas en cause. Axaṭer, sinon, on va remettre en cause irkelli lamtila-agi i d-fkiɣ. Af annect-agi, idan, min ḥayt ssin, yeɛni d wagi d lǧawab ilaq ad d-nini. Ad nekcem cwiya di Ɛica, ad nekcem cwiya cwiya s Ɛica, ad nekcem. Axaṭer ad nbazi aṭas ɣef Ɛica رضي الله تعالى عنها, u ya fi lḥaqiqa nekcem di lḥikma ttaɛlimiya. Axaṭer Ɛica, ssebba n zzwaǧ-ines حكمة تعليمية، وهي الأساس. Ɛica nezmer ad d-nini kadalika d Ṛebbi i izewǧen Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم s Ɛica. D Ṛebbi i t-izewǧen. Af ayɣer? Asmi yezweǧ yid-s, ila as-iḥekku i Ɛica رضي الله عنها, yenna-yas: أتعرفين يا عائشة؟ Teẓriḍ ya Ɛica? لقد رأيتك في المنام. Walaɣ-kem di targit. المنام رؤيا، ورؤيا الأنبياء من الله رؤيا. Mačči am nekkni, من الله عز وجل. قبل أن أتزوجك ثلاث مرات. Tlata iberdan ay d-taseḍ di targit, ay tt-yettwali. Amek i la yettwali? Yenna-yas: يأتيني جبريل. Ay d-yas Ǧibril عليه السلام, معه قطيفة. Ama d-yaḍ kettan, yeɛni, plié akkagi. Lqeṭifa, قطيفة. من حرير. Yexdem s leḥrir. فأكشف, ad t-id-kkseɣ akka, yenna-yak: فأكشف عنها فأجد صورتك، فيقول لي جبريل, ad waliɣ ccɣel la photo-inem attan daxel-is. Yenna-yak, ay d-yini Ǧibril: هذه زوجتك, neɣ زوجك، في الدنيا وفي الآخرة. Tagi d tameṭṭut-ik di ddunit, di laxert, ya Muḥemmed, صلى الله عليه وسلم. Tura, mi nehḍer ɣef sin, ad nehḍer ayen Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yewwi-d, yextar-d lmer'a-agi, الصديقة، أم المؤمنين، الطاهرة، المبرأة من سبع سماوات، التي زوجه الله عز وجل بها. Ayen Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yeɛni, yewwi-d lmer'a-agi, yezweǧ yid-s. Acu الحكمة الأساسية التي ذكرناها وهي حكمة تعليمية؟ Qqaren-d lɛulama, asmi yezweǧ yid-s Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم s Ɛica, tella mecṭuḥet di leɛmer. I lweqt-nni, السنة الثانية من الهجرة, bdan ad d-ttenzalent layat n الأحكام الشرعية i d-nenna di Lmadina Lmunawwara. أحكام الصلاة، أحكام الصيام، أحكام الوضوء، أحكام الطهارة، أحكام الحج، الأحكام. Leḥkam-agi aṭas i yellan. Tura nekkni akka ad twalim, kul yiwen acḥal i yesɛa leɛmer-is, Allah ibarek, ukan ad tseqsiḍ ɣef kul masail ur d-yettjawab ara. Acḥal ayagi i ttɛellimen tura lǧameɛ, ukan ad tseqsiḍ ɣef lḥeǧ, ad k-yini cwiya, ssneɣ cwiya. Ad truḥ ad tseqsiḍ ɣef lmasail n ṣṣiyam, ad k-yini mi mačči kullec. Ad tseqsiḍ ɣef, yeɛni, nebɣa ad d-nini leḥkam-agi aṭas i yellan. Aṭas n leḥkam, lfatawa daxel ɣir dalik. Mačči lḥaǧa i tzemreḍ ad teṭṭfeḍ facilement. Di lweqt-nni, السنة الثانية من الهجرة, din i d-bdan ad ttenzalen aṭas n leḥkam-agi. أحكام العبادات خاصة. Axaṭer العقيدة، الإيمان، أركان الإيمان, inzel-d خاصة di Mekka Lmukarrama. Mekka meɛrufa s الأحكام الاعتقادية، العقيدة. Walakin Lmadina Lmunawwara, الأحكام التعبدية، أحكام شرعية i d-tettenzal, l'application. Winna ilaq ad twaliḍ yiwen. Ad twaliḍ ixeddem, ilaq ad twaliḍ amek i yexdem, ilaq ad twaliḍ amek i yessared, ilaq ad twaliḍ amek i yexdem lɣusl, amek i yeẓẓul, amek i yuẓam, ad twaliḍ. C'est l'application. Ɛica رضي الله تعالى عنها, d yiwet idan, ad twalim ad d-ijemɛen irkulli leḥkam ccerɛiyya-agi. Axaṭer ssin-agi-ines, ssin mecṭuḥ, lɛulama qqaren-d, lɛebd ma yili mecṭuḥ, ama d aqcic ama d taqcict, yezmer ad yerfed aṭas. Tura même scientifiquement, akini yezmer ad yetɛellem rebɛa, xems luɣat, à l'âge de 5 ans, 6 ans, 7 ans, 8 ans. Idan ma yebdu akkagi lḥayat-ines d amecṭuḥ, 10 ans, 11 ans, 12 ans, wagi lḥayat-ines, aqcic amecṭuḥ yezmer ad yetɛellem, yezmer ad yeḥfeḍ ddakira. U Ɛica qqaren-d belli tesɛa yiwet n ddakira, une mémoire, teɣleb irkulli ṣṣaḥaba irgazen. Armi d-yenna yiwen n lɛalem, ukan ad tekkseḍ ayen i yewwi Abu Hurayra n laḥadit i yesla ɣer ṣṣaḥaba, ad teǧǧeḍ kan ayen yesla ɣer Rasul mubacaratan, ad tafeḍ teɣleb-it Ɛica. Axaṭer Ɛica irkel aḥadit-ines tewwi-ten s Rasul صلى الله عليه وسلم mubacaratan, ur d-ɛeddan ara عن طريق صحابي. Ama Abu Hurayra teẓram, merra min lmerrat ur yettili ara ad s-yini win acu d-yenna Rasul صلى الله عليه وسلم. Ad s-yini yenna-d kada kada, ad t-yawi عن طريق الصحابي. Mačči mubacaratan, direct s Nnabi صلى الله عليه وسلم. Walakin Ɛica رضي الله تعالى عنها مباشرة. Idan كانت, am yeqqar lɛulama, tesɛa la mémoire, tezmer ad teḥfeḍ, tmecṭuḥ di leɛmer, tesɛa malaka. Malaka, yeɛni, am yeqqar, yefka-yas Rebbi, yeɛni, leḥfaḍa-yagi ad teḥfeḍ mliḥ. Wis sin, d l'âge i ilaqen anda yeḥfeḍ yiwen aṭas. Wali kan Lqur'an Lkarim, arrac imecṭaḥ ma tḥefḍen di 10 snin, 11, 12, 13, ur tettun jamais. Mais ma d as ad tḥefḍeḍ beɛd 20 sana, ad tuɣal ad tettkerrireḍ u ad tettuḍ. Mačči kif kif. Il y a une très grande différence. المهم أن عائشة رضي الله تعالى عنها tella مستعدة إذن i wakken ad teḥfeḍ, ad terfed s Rasul صلى الله عليه وسلم. Idan, Yezweǧ yid-s i wakken ad tili daymen yid-s.